Да. Ты, что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты там есть? Камера. Да. Да. Nie papaj ten stôl. Nie, to sa nepapá. Nepapá. Čopak. Čopak. Žabu. Vo. To by ti mal nožičky vidieť, musíme to trošku ďalej posunúť. Až sem. Va. Šup. Copak. Pavlinko. Páči? Čo ti dáme ešte? Čajík ti dáme, páči. Ešte ďalšiu hračku ti dáme, páči. Čo tu budeš delať? Čo budeš delať? Bum. No, a už je to na zemi. No, už si to tam zhodila. Už je to na zemi. No, už je to na zemi. Čo teraz? No, čo teraz? Jej! Podula sa ti to? Jej! Tak, a už to tam je. Tak. A ďalšia hračka padla. A čo teraz? No, čo teraz? Skočíš si za nimi? Áno? No, a už nemáš hračky. Čo teraz? Babu. Hup. Už nemáš hračky. Už nemáš. Nie, nemáš. Nemáš hračky. Nemáš hračky, ty. Nemáš, ty. Páči? Podívej, co mám. Chceš bábu? Jej, to je čačana. To je krásna bába. Mám vlásky. Mám vlásky ona. No pekne si ju chyť, lebo hapa. Ukáž tak. Poďme tu mať nožičky, no. Tak si ju daj túto. Bába, dívaj. Jej, ty je hezké, že? No, to není vidieť za tou bábou, taká je veľká. Není ťa vidieť za tou bábou, ukáž.
Ty máš bábu. Cacanu. No. Hezká bábika, hezká. Má očička, bábika má očička. Očička má. No, co pak? Očička má bába. Ty má očička bába. Tá má očička, než jej vylúpneš očko. Pusinku daj dáš? Dáš bábe pusu? Daj bábe pusu. Daj pusinku bábe. Dáš bábe pusu? Bá. Co to? Co to je? Tak to podívej. Aha. Tak. No, čo? Krasutinko. Pavlínko, sluníčko. Ježišmaria, to je bába krásna. No fuj, pozri sa, čo máš. Jakú slinu. Veľkú. No máš? Ne. Nemáš? Nie. Ne. Bába. Krásna bába. Že? Že je hezká tá bába. Máš ty hezkou bábu. No, máš hezkou bábu. Musíš žahliť prádlo. Má vlásky bába. Sú krásne, že? Sú krásne tie vlásky. Nedelej to. Budeš jak prasátko. Dám ti brindak, uvidíš. Taká veľká holčička s brindákem. Jo! Mamka sa opálila. Dívam na teba. On tak vyzerá. Čo má? Očičko. Očičko má bába. Mrkace. No, vidíš. Čo im to papáš? Tašku? Nehažej tú tašku. Pavlínko. Sluničko. Čo to má bába? Očko? Očko má bába. Iha. To je hezké, čo? Pavlínko. Pavlí. Slniečko. Maličké. Tu je maminka. Tu je. Podívej. Podívej mu. Nech toho. Ne. Abác. Hápala bába. Hápala ti bába. No, a co teďka? Nemáš bábu. Nemáš. Na zemi je bába. No, co teď? Mamka ti podá bábu, počkej. Páči. Tak, už máš bábu. A zasa si ju zhodila. No tá umre aj 30 razy tá bába. Chceš bábu? Co
pak. Bác. A zase pod stolom. No už ti ho nedám. Už ti ho nedám, tú bábu. Dívaj, bába. Chceš bábu? Chceš? Šup, šup, šup. Tak. Máš? Juj. Nie, že ho hodíš o zem. Pozri, má nožičku. Puf, puf. Dávej pozor. No. Nedostaneš nič. Nedostaneš nič a hotovo, no. Čo to je za robotu? Bábu hodíš o zem. Že bude po nej. Pozri sa, jaká je odkvecnutá. Močičko. Ta. Pavlinko. Čo robíš? Obesíš ju. Obesíš tú bábiku. Necháš to? Tu máš. Nepapaj tú bábu. Nehažu. To není na jedenie. Nehaž tú bábiku. Nehaž tú bábiku. Pozri sa. Fuj. Gavrinu máš. Daj. Vezmem ti bábu. Páči? Jú. Ale. Čo je? Máš nervičky? Bábo. Co to? No ty si krásna. Samé sliny. Ukáž. Babunko. Babu. Má očičko. Očičko má bába. Pavlinko, prestaň. Ty si... Pozri, jak vyzeráš. Jak prasátko. Čisté prasátko. Nehaž jej tú tašku. Nepapaj jej tú tašku. Hápala bába. Hápala. Páči? Zase čo je robíš? Koš. Bác. A zase na zemi. Chceš bábu? Bába. Nie, že už švacneš o zem. No bách. Dobre si je praskla tú hlavu. Bez stolík. Nehažu. Ty, kde je baba? No, pekne. Tam je bába. Na zemi je. Na zemi je. Tu máš. Daj babu. Čo to dělá s tými očkami? Co pak to dělá s tými očkami? Aha. To je zábava, čo? To je sranda. Zase zhodíš o zem? Nehažu? No, pekne. A už je po nej.
Umrela bába.